Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdahu wa azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Faqala ta'ala fi kitabih A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Sabada menyampaikan salam kehormatan Islam, sebuah untaian kata yang indah yang dimiliki oleh umat Islam, yang dibaca kapan saja, tidak mengenal waktu pagi, siang, dan malam, yang punya arti menaburkan kedamaian, yaitu ucapan assalamu alaikum. Sering dianggap sepele oleh sebagian umat Islam, padahal bacaan salam ini hiji bacaan yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan beliau afshu assalam, viralkan baca salam. Bertemu dengan teman-teman, dengan saudara, dengan guru, dengan teman-teman yang lain, kita ucapkan assalamu alaikum. Ngejawabnya kumaha? Kumaha? Wa alaikumussalam. Ulah api-api teh apa? Kudu kitu macana teh kumaha? Waalaikumsalam. Kamari kumaha? Waalaikumsalam. Beda Waalaikumsalam dengan Alaikumussalam, karena bacaannya juga assalamu alaikum, jawabnya Alaikumussalam, tidak salam alaikum. Beda dengan bacaan yang di sana, salam alaikum. Nah, kita lain yang orang itu, orang mana? Assalamu alaikum. Tepang sarang rencang, lebet ka bumi, lebet ka kantor. Kalau umat Islam disiplin membaca salam,
Saya yakin pacekcokan, peperangan, papaseaan, diadu dan sebagainya akan menghenti. Yakin gitu. Karena assalam artinya damai. Bahkan kata ini bukan untuk orang yang hidup saja. Kalau ibu-ibu, bapak-bapak melewati makbarah muslimin, padahal tosmara bacakan assalamu ngantong ngadagoan di Jawa. Pengriweuh namun ka kuburan maca salam manehna ngajawab. Bacakan salam assalamu alaikum. Ciri hebatnya salam. Tadi Qori membacakan, saya mendengar, ibu ingat gak? Wa tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Tadi gue pinter. Qori baca itu. Ternyata assalamualaikum adalah kata-kata yang dipakai di surga. Bertemu umat Islam dengan umat Islam, bahkan tahiyat dari Allah lewat malaikat assalamualaikum. Masa di surga dibaca salam, di sini tidak? Maka ibu kalau mau masuk rumah baca rek aya jalmian, rek daya baca salakin rek ngamege, insya Allah berhenti karena ditaburkan assalamualaikum. Semoga kita min ahli salam, amin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayna rabbana bis salam wa adkhilnal jannata ya Rabb, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu hayang asup ke surga mulai ti ayeuna bertemu dengan teman salam, sebab moal asup ke surga jalan tukang pasir. Setuju kira-kira? Segala puji bagi Allah mengatur hidup dan kehidupan, atur dunia dan akhirat. Allah berhak, bahkan mustawjibun as-sana, wajib menerima salam dari kita, menerima alhamdulillah pujian dari kita. Maka seutak seetik kurang kudu ngalobakeun maca alhamdulillah. Loba duit dari urang dia maca alhamdulillah, keur teu boga duit osok tara. Berarti bukan maca alhamdulillah teh lamun kumaha Bu? Salaki datang ti panyabaan mawa keresek, lalaki ti panyabaan teu mawa keresek. Innalillahi ma lamun lalaki ti panyabaan nu balik keresek na wungkul baru innalillahi. Lamun lalaki na wungkul teu mawa keresek rek maca naon? Yang ketiga mun mawa keresek wungkul salaki teu balik rek maca naon? Salaki seminggu di Jakarta teu maca, teu bawa ka lembur rek ngajawab naon? Alhamdulillah. Dibanding keresek wong, sabab pernah tuh ibu sare jeung keresek. Pasti sare mah jeung alhamdulillah. Berarti membaca alhamdulillah keur bunga hungkul apa jeung susah? Urang dia sok aya nu ka kebon dara. Sok hareudang di sawah. Mun hareudang sok nyuhan. Nyobaan ngiuhan nak tangkal caringin dina tunggul aja. Enak. Keur ngiuhan pluk teh buah caringin kana irung ibu. Jujur rek maca naon? Pangna maca innalillahi sabab sama musibah, tapi jangan lupa katakanlah alhamdulillah. Jawab naon pangna maca alhamdulillah? Buahna leutik. Coba lamun buahna segede duren ngabadug kana pangambung geus teu pararubuh begean, maka katakan alhamdulillah. Ngabejaan ka urang dieu mun aya nu maot baca naon? Teruskeun alhamdulillah. Ngantong tarik-tarik naon sabab bisi kadengian kuno kulo
baca tetap alhamdulillah ngan surkan Rasul tong sampai terdengar oleh keluargana sabab pun kadang ke keluargana mana ngomong si kehe aing keur musibah sia kalaka maca naon padahal ilmu harus baca innalillah setelah itu alhamdulillah. Salawat sinarang salam mugia dilimpahkan ke baginda kita habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seurkeun membaca salawat tu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iraha macana rek susah rek bungah baca salawat. Allahumma shalli cuci heula kuping dengar Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Sing sarang sing sarua Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim Allahumma shalli bunga salawat. Bahkan di daerah sana, daerah tertentu mun aya nu parasea tarariu cek jelema nu ngarti sallu ala nabi Allahumma sholli ala Muhammad berhenti pasea. Berarti urang mah aya kunci-kunci perdamaian. Pertama membaca naon tadi assalamualaikum, yang kedua membaca sholawat. Dan kata sebagian ulama mengatakan abtir fammaka bis sholati ala nabi, harumkan mulutmu dengan membaca salawat kepada Nabi. Salaki ngamek tong dilawan, jawab dengan wak joti panyabaan disadiakeun ku ibu di bumi sambal ngasupkeun nu eta tapi nyabut nu itu karti teh kira-kira nu diasupkeun tarasi anu dicabut tayuji direnos ke ibu teh sadar eta dicabut naon geus punang ngarenos diasomkeun ka salaki. Mangga aku saya nikmati apa yang aku produksi, dicocol begitu. Cocol yang pertama salaki kira-kira nyengir apa seri, ngamuk apa bahagia, pasti lak-lak dasar sopan seka aing barek datang di panyabaan sing geus nyuguhan naon. Jang ibu waktu eta di samping harus minta maaf kepada suami, tapi jangan lupa sampaikan sholawat kepadanya. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amak moal amak moal bayi dicobian bade kek ajaan pancing salat disina ngamak geus kitu jawab dengan sholawat, tapi ngahajakeun punten dosa hukumanana ieu mah nalika ibu kesalahan. Insyaallah jawaban dengan sholawat luar biasa dahsyatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-mukarramun, para ulama, para ajengan, para kiai, guru-guru urang sadayana, wabil khusus
keluarga besar Pondok Pesantren Darussalam Cipelah, ya gue kedengaran Cipelah, dengar beda aja Bantar Gedang UHT Cipelah asal dengerin kan beda tepung singirnya tarima we kurang mana iya teh Cipelah. Moga-moga keluarga besar Pondok Pesantren Darussalam aya dina kegembiraan kebahagiaan lahir batin, wabil khusus al-maghfur almarhum guru kita semua Kiai Haji Ujang Parit. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi madkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was sarji wal barad wa naqqihi minal khataaya wad dhunub kama yunqqa as-thawbul abyadu minad danasi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para pejabat nu hadir dina ieu kesempatan katingali tadi ti Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, oke seluruh anggota barisan tentara kita, masyaallah, serdadu kita. Mudah-mudahan diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para alumni moga-moga ditambahkan manfaatan ku Allah ilmuna. Para santri wa santria moga-moga semakin cerdas, semakin hebat menimba ilmu di tempat ini, dan para ibu-ibu jamaah sadayana ahli-ahli surga. Tertarik amin. Muga amin moal kabagian. Nah sababna boro-boro nu teu amin nu amin gencan. Tapi jak urang kikian teh urang teh hoyong jadi ahli. Biasana ahli surga mah sok kuatan calik. Tiap sabaraha ye calik di dieu. Canggel encan. Geus anu can canggel eta teh jelema nu teu boga rara. Tapi nu geus canggel punten Kang Rasul wajib ka surga haram ka neraka tara loba omong. Imah cangkel meusan ge cangkel kan campur. Tapi mudah-mudahan ka cangkel eta sing jadi saksi ke di surga amin. Sebab nu teu cangkel mah naon saksina teh aya buktina. Buktina urang cinta ka Rasul teh mudah-mudahan sing cara rangkeul amin. Jadi tukang teh aya foto saha eta. Aslina mah apa bagus fotona? Itu jujur awas. Ameh kaciri. Jangkung teh. Jujur ini kedua. Hideung teh. Cerita malam ini kita sedang memperingati Maulid Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Supaya ngaos dalam itu, setuju tuh? Siap sajam? 2 jam? 3 jam? Kepercaya? Pasti jam bapak-bapak mah dat ketua tahajud tong penting teh ngaji. Ai tahajud teh kudu sabada bobo bisa tahajud teh bisa hudang penting teh lamun bobona teu wengi-wengi nu bobo tiasa teu wengi teuing teh lamun ngaosna teu wengi-wengi. Setuju teu? Ieu nu setuju berarti nu rek tahajud. Nu teu setuju pasti ngajongkeng sampai jam 8. Supaya terarah urang judulan ieu pengajian. Kenapa kudu make judul? Sebab loba pengajian ibu-ibu tas ngajinya cek salah kita nya naon wae itu we judulna kumaha gitu kesimpulanna gitu. Pribados nggak mau dibilang mau balik gitu gara-gara teu make teu make judul betul teu make naon urang judulan siap. Mun make judul mah tuh balik ka imah apa-apa naonna. Coba judul teh nyaho sih teh nyaho. Naon atuh di dieu cangkeun wae. Halo Bu. Tiris teu. Nyaho tiris kieu mah di jas teh genep rangkep.
Kulantaran tiris ngaji tong lami-lami. Setuju? Apa judulnya pengajian ini? Hoyong nu pendek, hoyong nu panjang. Ibu resep nu kumaha? Naon? Judulna pengajian ieu insyaallah pendek. Apa? Hidup itu meniru. Sok kadinya. Naon cenah? Sok apalkeun terus sabab ku rek bubar ditanya nu apal balik nu apa da gua. Setuju? Naon cenah? Iya ya ibu-ibu nu umur 71 tahun. Mame ka dieu ngeunteung heula teu? Pasti ngeunteung heula. Make enteung nu tukangan pantok, ah siga kita pindah deui. Tapi ka terakhir ngeunteung dina kaca pantok. Pertanyaannya punten heula. Pasti setiap ngeunteung urang punya perasaan kuring kudu siga. Siga saha? Mun teu kudu siga, hayang siga. Siga saha? Aya nu hayang kawas Putri Aryani sebagai penyanyi Indonesia yang sudah tampil di Internasional. Masya Allah, kebanggaan kita. Begitu luak lieu keur ngeunteung. Ada kuring mana kolot dia yang siga mama dedeh we. Semua hidup itu meniru. Hapunten yang ingin panggung kieu meniru pasti. Semua meniru, hidup itu meniru. Yang tidak meniru Allah, Badi'us samawati wal ardh. Beliau yang pencipta pertama mengingat langit dan bumi. Urang mah ngagamar niru. Kenapa manusia ingin meniru? Karena hayang kawas mudi tiru. Aya urang Cipelah. Bapana gedol ka masjid dasok neneng ngaji ari anak natara. Bapana ngaji ka masjid gagerok getol ngaji ka masjid karena sering mendapatkan pengajian kuring teh kudu siga Rasulullah. Sementara budak teh ku Sipangi ternyata cek budak nu hade teh lain Rasulullah teh apa? Cek budak nu hade teh Sylvester Stallone, apal? Bintang film Rambo, Rocky 1, 2 dan 3. Meniru siapa lagi? Meniru George Michael. Terang George Michael sebagai penyanyi slow rock dari London. Gimana cenah ajengannya hona cenah? Aya nu meniru Bob Marley dari Jamaika sebagai penyanyi reggae. Maka begitu bapana adzan di masjid, budakna pun hayang meniru. Cek budak, bapana Allahu Akbar, budakna I just call to say I love you. Wah, aku. Orang mana? Cipelah. Ngalagu bahasa Inggris. Aina sumutna comro panten nyetel atuh. Ai comro jeung naonna. Terbaik adalah andai kata ingin meniru berarti kita ingin seperti dengan yang ditiru. Yuk kurang belajar logika dulu, belajar analogi dulu. Ibu uninga ager piraku teu apal ager. Mun agar hoyong kawas kelas cipta karena MR apa baskom? Kelas toh. Oke. Ibu hoyong ke surga. Mun ibu hoyong ke surga, nu kudu ditiru ku ibu adalah orang yang wajib masuk surga. Nyambung teh kira-kira? Nggak mungkin kita ingin ke surga ibu apoe nurut pinaraka. Allahu Akbar. Ulin yuk. Batur puasa buat terang, batur ngaji ulin caritana hayang ka mana? Ka surga. Moal tepi mun kitu sabab seperti jalma nu hayang ka Jakarta geus di terminal meuli tiket nu ka Cirebon pinggeur hayang ka Jakarta meuli tiket nu Cirebon geus tepi dicek lah tiketna teh teh kana bis nu ka Solo ka mana jigna tapi ka Jakarta moal. Banyak hari ini yang demikian, yang urang nu hayang surga Allah pasti hoyong ka surga hoyong arwah. Kenapa kita mau harus ke surga? Ibu Allah niapkan di akhirat dua tempat, hiji naon neraka, yang kedua naon surga. Rahasia ieu nya ulah reba beja. Neraka teh geus pinuh. Neraka teh tos
hayang ting ka dinya teh. Nalika Allah ngajajal ahli neraka, cek seuneu lain cek ahli neraka, cek seuneu kot ya Allah sudah berarti kos gitu. Mana nu kosong surga, cek saha kosong surga, lihat Al-Quran, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Berburulah kalian untuk mengerjakan sesuatu yang bisa melahirkan pengampunan dari Allah, wa jannatin, dan mengejar surganya Allah, wa arduhas samawati wal ard, yang luasnya seluas langit dan bumi. Lega surga. Rugi kalau kita nggak mendapatkan tempat di surga. Sabab lega urang mah tuh nempel-nempel di juruna tuh ngan mun minta surga entong numpang hanapna, minta surga mah kudu numpang luhur. Dalil ayeuna Jumatan rek maca naon, ilahilas wala aqwa duh Gusti abdi teh sanes ahli surga, tapi abdi teu kiat kana neraka, ngolok ka Allah. Kudu ka Allah mah diolok. Kenapa kudu minta nu pangluhurna? Pangna kudu minta nu pangluhurna nalika gagal teh geser saeutik. Tapi lamun minta surga nu panghanapna nalika gagal neraka. Mantap pentala surgana Allah kosong. Siapa yang akan mengisi surganya Allah? Orang-orang yang meniru Rasulullah. Cek saha tadi dalam Al-Ahzab 24 disampaikan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Titik. Lain teu hayang ajengan kuring surga, tapi kuring di alam dunia ieu kudu barang dahar. Imah kudu boga, sawah kudu boga, mobil kudu boga, dahareun kudu boga, pakaian kudu boga, pabaliut nasira. Satu sisi hayang surga Allah, satu sisi kurang di dunia kudu sagala boga. Jangan menjawab kabingung jang umat Islam, da kabar dia moal aya umat Islam mung surga. Sabutut-bututna umat Islam pasti hoyong hanya sok pabaliut jeung naon jeung pangabut. Nu can payu hayang, nu can payu muga-muga sing dipayukeun ku Allah, amin. Kita amina. Ciri can payuna teh. Punten jelema dihadapkan dengan satu sisi hayang surgana Allah, satu sisi ieu pangabutuh loba pisan. Bahkan ieu pangabutuh bisa jadi ngahalangan kana pagawean nu disurgeun Allah. Lain teh apal lain teh waktu lohor, tapi ieu beuteung keroncong. Lain teu apal ieu waktu puasa, tapi kuring tanaga mun puasa, lamun kuring puasa moal aya tanaga, mun teu boga tanaga moal aya bisa kerja, mun teu bisa kerja moal aya parab jang anak saudara. Berapa dirinya? Yuk urang bedah dulu kahayang manusia di dunia hayang bahagia, di akhirat hayang bahagia. Bagaimana ngukurna sing bisa ngabagi heula naon nu disebutkeun rezeki, naon nu disebutkeun pakaya. Sementawis pakaya nu dihitung kurang mun mobil boga 5 ngampar, rumah 7 tingkat, sawah ngeplak, istri aya pemoga teh dieu. Catat teh nya ieu rahasia buka deh. Bisi dianggap bahwa istri opat teh ngareunah. Lain pengalaman da can ngajar. Jang para lalaki ngabejaan ieu rahasia. Istri cukup 1, yang penting rasana opat. Setuju kira-kira? Setuju? Cukup 1, yang penting rasanya 4. Cek ibu-ibu pasti setuju. Bapak-bapak setuju tuh? Setuju tuh? Ya berarti menang ngomong kudu repel. Abonten. Pertanyaannya, siapa istri yang rasanya 4? Tanu ngaraji kieu. Alhamdulillah. Istri nu rasana opat teh pun adalah istri-istri
calon ahli sholat yang memenuhi 4 syarat: sholat khamsaha wa shamat syahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zaujaha. Mata ke surga mah jang ibu-ibu lang gampang, tapi ibu-ibu anu rumah tangga, jang ibu-ibu anu rumah tangga ke surga murah. 4 syaratnya, dan istri itu yang punya rasa 4. 1. Sholat khamsah, tiap waktu pernah tinggalin. Wa shamat syahroh, jangan pernah tertinggal puasa di bulan Ramadan kecuali ada udzur. Yang ketiga, wa hafidhat farjaha, kagaduhna diraksa, diamankan, jangan sampai ada yang mengganggu. Tapi yang paling penting terakhir, wa ata'at zaujaha, selalu mengikuti suaminya, taat kepada suami. Itulah insya Allah perempuan yang rasanya 4 menjadi penghuni surganya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan bagian daripada kekayaan adalah tatkala kita punya istri yang salihah. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atus salihah. Moga-moga ieu nu can nikah ge sing tenggal nikah. Nya hoyong ayeuna enggal heula kena waktuna, tapi nanti jadilah perempuan yang punya rasa 4. Sangat mudah bagi perempuan masuk surganya Allah. Apa derajat kekayaan atau rezeki? Banyak yang mengira tadi teh rezeki teh duit loba, imah, jangkung, mobil balata, sawah ngampat. Yuk urang bacakeun jajaran deretan rezeki sing apal. Deretan rezeki aya 4 tingkat. Sabaraha Bu? Palgeun nya ka engke memeh bubar ditanya heula nu bisa ngajawab. Pertama, rezeki yang terendah. Pertama, kenapa mengatakan rezeki yang terendah? Karena kedua ada rezeki yang tertinggi. 2, ketiga ada rezeki yang utama. 3, keempat rezeki yang sempurna. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3. Ibu pusing aja. Dulu ngapalkan betingkirkan Bu, ngaji teh mikir teh penting. Jadi jangan menggunakan telinga saja, tapi harus mikir. Nguping tapi teu mikir cilaka, mikir tapi teu nguping cilaka. Kenapa? Yuk kurang lihat dulu wahai santria. Surat Al-Mulk ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ahli neraka berkata, andai kata dulu kami mendengar dan dulu kami berpikir, ma kunna fi ashabis sa'ir, maka kami tidak akan menjadi ahli neraka. Sebagai sampel bahwa orang yang celaka tatkala tidak mau mendengar dan tidak mau mikir. Titik we heula. Hiji poho deui. 4, 2, 3, ibu-ibu 3, 1, ibu-ibu 4. Masya Allah, disangka mah ibu-ibu teh pan biasanya ibu mah pohoan. Sing oyong apa bahwa anu nimbulkeun poho teh loba hut. Geuning di dieu mah teh pohoan berarti teh borok gahut. Muga-muga nu boga hutang sing kabayar. Amin. Sing tarik amina. Amin. Kini boga kene hutang. Pertama, rezeki yang terendah. Pangletik-letikna rezeki panghanak-hanak rezeki. Rizki nu panganakna teh tah eta nu sok diteangan nu ngalboe ka kebon, ka sawah, ka kantor, ka pasar, eta mencari naon? Rizki yang apa?
Kenapa dikatakan yang terendah? Ada rizki yang tertinggi. Lihat, apa rizki yang tertinggi? Sehat. Apunten ibu, sanajan kurang segala boga itu sehat. Biasa contohan bios. Ayah hiji aki-aki mulut nages metik. Non metik teh. Non metik teh. Ya wawasan. Orang cobaan beres sukro. Apa yang terjadi menbal lempar ke sana, lempar ke sana. Masya Allah, apa indahnya loba duit hari untuk met. Jelema boga mobil genep belas. Apa hebatnya kalau bujur bisul? Berarti sehat adalah rizki yang tertinggi. Cek paribasa ari sehat mah hapunten sok sanajan kur jeung daging dahar. Sanajan jeung hayang terjalan dibalik. Sok sanajan kurang dahar teh jeung naon-naon karouyah tapi mulut awak sehat nikmat. Komo jeung naon daging mata. Yuk jaga kesehatan yang baik. Untuk bisa menjaga kesehatan yang baik, tidur jangan terlalu ayo setengah 12. Ya ngaji nggak setengah jam ya. Sing saraya amin. Kemarin ramai COVID. Bahkan ada yang mengisukan tahun 2024 akan datang lagi penyakit yang lebih dahsyat daripada COVID. Jawab, kita punya Allah. Setuju? Pak kuntang-kuntang ke Allah. Paheula-heula era ku Allah, paheula-heula sieun ku Allah. Insyaallah orang tersebut akan dipelihara oleh Allah. Amin. Tong sieun ku tahun 2024, tapi sieun ku nyieun nu nyieun tahun. Kudu sieun, ibu sieun teh ku Gunung Galunggung. Benar. Kenapa orang dari gunung banyak yang turun karena takut meletus gunung? Dan orang yang banyak lari dari pantai karena takut tsunami ke gunung. Mohon dihanap ke mana? Muti luhur, ayo dihanap. Ternyata cek orang Jogja, alhamdulillah kuring mah lain dataran tinggi jeung lain pantai, ternyata gempa di Jogja. Sieun ku gempa. Tidak ada artinya orang sieun ku gempa tapi teu sieun nu gunung nyieun gempa. Jangan punya nuboga Allah. Kedua, kumaha kesaning Allah, yang penting Allah nyalametkeun ka urang padayana fid dunya wal akhirah. Sing sehat sadayana amin. Pedagang sing sehat, ajengan bunda sing sehat, aya bunda sing sehat, putra putrina masyaallah. Batur mah boga budak teh pan ajengan teh lolobana boga budak teh 16 57 kurang. Mudah-mudahan putra-putrana sing barokah manfaat sehat lahir batin bisa teruskeun perjuangan angjengan almarhum. Di pesantren kudu digedekeun. Ditanggung jawab ku para alumni sadayana, para muhibbin, para santri sing istiqomah di pesantren pulang ke kampungna masing-masing membawa ilmu yang barokah manfaat amin. Ternyata ada yang ketiga, rizki yang apa rizki yang utama? Punya anak yang saleh. Punya anak awewe salihah pamegat saleh. Ajengan alhamdulillah budak awewe saleh kumaha ditenggelan da cicing wae. Anu saleh teh lain ditenggelan cicing bedul. Nu saleh mah anak yang berilmu, ilmuna beramal, beramanah, bisa digunakan manfaat untuk orang banyak. Kira-kira kumaha yang boga budak saleh? Hayang boga budak soleh seret anak ke tempat pendidikan. Mun dikingir kampung urang aya pesantren, aya sakola-sakola ke pesantren. Sangkan eta boga budak boga ilmu, boga kanyaho, aya kabisa. Geus kabisa teh pun di jajaran kanyaho budak pekat timbul budak manfaat teh panjang bu. Hayang boga budak soleh teh begitu bubar ngalahirkeun jadi soleh tidak. Sing apal bahwa Allah ngalahirkeun setiap manusia. Lihat surat An-Nahl ayat 78, Allah menyampaikan wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkan kalian dari butun patuangan ibu kalian, la ta'lamuna syai'a, kenyaho naon bahasa Inggrisna beleg. Mau aya begitu beleg alhamdulillah pinter moal aya. Pasti beleg. Gede cenah aya nu pinter. Kullu mauludin la yuladu aliman
wa innamal ilmu bitarbiyah. Seseorang yang dilahirkan goblok pinter pasti ada proses pendidikan. Di sini ada tempat pendidikan untuk mengantarkan umat manusia menjadi orang yang tidak belegu baik, tapi masuk kepada tahap yang kedua. Setelah belegu jelema nyaho dan diajar. Mun diajar tina belegu jadi naon? Nyaho. Awas tina nyaho jadi bisa, tina bisa jadi boga, tina boga jadi karasa kusorangan, geus karasa kusorangan jadi karasa kusararea, ujungna orang tersebut akan menjadi orang yang rumasa. Pantes saur Allah sabana wallahu akhrajakum. Ada ayat berikutnya, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Sabana Allah ngagubratkeun budak tina rahim ibuna dalam keadaan teu apana naon, tapi Allah nyiapkeun ka eta budak telinga, nyiapkeun ka eta budak panon, nyiapkeun ka budak rasa hate. Maka tujuan manusia di dunia ujungnya adalah, apalagi kalau ingin masuk surganya Allah, harus berani dan mampu bersyukur kepadanya. Bahasa Al-Quran, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Tilu urang, awas harta kekayaan atau rizki. Yang ketiga adalah punya budak anu saleh, disebut dengan rizki yang utama. Kenapa dikatakan utama? Ibu gaduh artos, awak sehat, tapi budak teu pararugu sirah, dangdak, dengdek, kuloyang, duit loba, beak, awak sehat, gering. Mikiran saha? Karena budak tidak saleh. Ya Allah, moga-moga budak-budak ibu saleh saleh, amin. Yang terakhir, awas, rizki yang terindah, yang terhebat dan paling sempurna adalah abunda. Rizki itu adalah yang disebut ridho Allah. Maka puncak rizki yang indah adalah ridho Allah. Apa ridho Allah? Iya lah ibu, penting iya caang ke kunaon pangna caang repeh gini dicolok, pangna caang dicetrek, salah, pangna caang mayar, bener deh. Oke, tadi berang caang ke kunaon nusaha semaya rencan sok ngarani tara mani kunaon buatan saha nu didampa taneuh buatan saha sok menghirup udara saha. Apunten, ini semua fasilitas dari Allah. Kalau Allah tidak ridho dipergunakan ini, maka tuntutan besar nanti di akhirat. Siapa yang akan mendapatkan ridhoan? Andai kata sudah bermula dari diri kita menyatakan bahwa raditu billahi rabba, ridho Allah mere dijadikan Allah dijadikan agama. Wa raditu bil islami dina, ridho Islam dijadikan agama. Jangan ridho itu, maka apapun fasilitas yang Allah berikan di akhirat tidak akan banyak tuntutan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nu pangeunah-ngeunahna di akhirat. Rizki nu paling sempurna itulah ridho Allah. Titik dulu. Bagaimana kita mendapatkan ridho Allah? Jawabannya, kalau ingin mendapatkan ridho Allah, kita harus ridho dulu kepada Allah. Kalau ngumpul ayat wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah, ka Allah ridho, ka Muhammad ridho. Hanya ridho akan muncul kalau sudah menumpukan rasa cinta kepadanya. Kenapa? Karena ridho puncak cinta. Lalu kumaha supaya cinta? Jawabannya supaya cinta mengenal dulu. Hayang cinta ke Allah, kenal dulu Allah. Hayang cinta Muhammad, kenal dulu Muhammad. Maka ya Allah ya Rabbi ya Karim, pada malam ini semoga kita termasuk orang yang mencintai Muhammad, karena hari ini sedang belajar mengenal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lewat naon tadi? Lewat sholawat, lewat pengajian, lewat kurang ngalakukan sholat sunat dan puasa dan sebagainya. Itulah mengenal Muhammad. Pertanyaannya, sudah kenal belum dengan Muhammad? Bingung ngajawabna. Lamun can sebut can kenal berarti tara sholat. Aina sholat ayah saha? Ayah Muhammad. Allahumma sholli ala na adan ayah wa asyhadu anna Muhammadan
Nah komat ayah punten itu adalah kenalan dengan Muhammad. Artinya kita sudah mengenal dengan Muhammad. Jangan sampai mengatakan ulah karena can penak jeung anjeunna. Iman tidak berarti harus penak heula. Abu Jahal unggal poe panggih jeung Muhammad, tapi kunaon teh iman. Tapi justru kita yang gak pernah mendengar suaranya, gak pernah melihat wajahnya. Kenapa kita hari ini ingin memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW? Pertanda bahwa kita ini adalah orang-orang yang dibanggakan oleh beliau. Beliau pernah mengatakan, aku bangga kepada umatku di akhir zaman yang tak pernah melihat wajahku dan tak pernah mendengar suaraku, tapi kenapa mereka beriman kepadaku? Alhamdulillah. Maka ya Allah, jadikanlah malam ini sebagai saksi bagi kami. Ya Allah, semoga malam ini tanah yang kita duduki jadikanlah saksi bagi kami nanti di akhirat bahwa kami pada malam tertentu malam ini kami sedang belajar mencintai Rasulullah SAW. Hanya bisa cinta tepat ibu pernah bameh boga salaki pan mohon bogogohan deula betul apa tuh si bogogohna lah jago jadi salaki. Orang Jawa pernah mengatakan pepatah Jawa witing tresno margo saking kulino ngarti teu? Naon sababna? Witing tresno margo saking kulino ngarti teu? Banget yang ngarti eta mah lain bahasa jelema, tapi bahasa uwong. Nah uwong teh jelema gitu. Pasti mau ngarti sebab teu biasa bahasa eta urang hartian. Witing tresno margo saking kulino apabila sudah mengenal baik nantinya mencintainya. Urang penosok tak kenal maka jadi apa? Tak kenal maka tak sayang. Maka kenal itu penting. Kenali Muhammad. Kenalkan Muhammad di hadapan anak kita. Kenalkan Muhammad walaupun anak kita masih dalam kandungan. Mereka begitu gubrak ke alam dunia di adanan. Nah adan ayah Muhammad. Mereka begitu berat di komat, anak komat ayah Muhammad. Di rumah begitu budak cerik baca sholat. Jangan sampai budak cerik diberi lagu bubui bulan. Apa itu bubui bulan? Ngece budak nyanyi si ibu na bubui bulan. Bubui bulan sangrai bentang. Wur. Maruk budak tengah dengikan. Tungguan 10 tahun yang akan datang eta anak pasti kawas bubui. Apa bubui bulan tuh? Lepet, beluk, leles, L300 saya datang. Lulus lepet lihat teman dari letoy. Nangkup tuh uri isuk-isuk can kolot ke siga aki-aki. Saya terus salah indungna sebab baheula begitu budak cerik dinyanyi naon. Janji hari ini budak cerik pangku ya Nabi. Tah gitu. Budak luka dua ganti lagi dengan salawat. Ayo asyraqal badru alaina. Teruskan kusuran. Penuhi telinganya dengan pujian-pujian kepada Rasulullah supaya anak mengenal Rasulullah nanti bertanya siapa mama, siapa Abah Muhammad. Jawab ku ibu, beliau adalah suri tauladan terindah. Siapa yang meniru beliau insya Allah lihat Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Bagi siapa saja orang di alam dunia ini sungguh Rasulullah adalah suri tauladan yang terbaik. Jadi pejabat Rasul pejabat di Allah. Jadi pedagang Rasul pedagang yang ulung. Petani Rasulullah jago bertani. Sebagai pimpinan umat Rasulullah pimpinan umat. Siapa orangnya? Beliau sebenarnya. Tapi pasti orang yang ingin mau surga, ingin hebat di akhirat, ingin mendapatkan ridhonya Allah, tentunya orang tersebut sejak sekarang meniru Rasulullah. Maka dari itu cek tadi kembali hidup itu pohon dewe judulnya meniru. Sing pinter meniru harus punya alasan dalam meniru. Kenapa kamu meniru? Tapi jangan lupa dengan cara apa kita meniru. Tentunya Rasulullah di alam dunia diturunkan ke Allah, bukan saja Quran yang diturunkan, tapi Rasulullah membawa hadis-hadisnya
para santri tiap hari belajar hadis kesebaran ratus hadis. Quran pernah ngapalkan apa 30 juz? Baru-baru 30 juz 30 genjang. Apa bedanya? Jadi biasanya di kampung-kampung sepalinter ibu-ibu mah dibanding yang bapak-bapak. Kalau orang coba dites ibu-ibu, bapak-bapak mah dah hese. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wad-duha. Oh, kan. Bapak-bapak coba wan najmi idza hawa. Tuh. Berarti nu menang ngaji teh saha? Oh, coba andai wal asri. Bapak-bapak, daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'atan nuhin wa imra'atan lutin kanata tahta 'abdain. Jawabanana bapak-bapak teu kudu pinter, nu kudu pinter mah saha? Naon sababna nu deukeut ka budak saha? Bapana teh apa indungna? Tuh, keun bae balagu ge bapak. Yang penting istrina nu cilaka teh awas nyemper, sangat menentukan yang namanya ibu. Siap rumusnya lihat. Bapana pinter, indungnya pinter, budakna bakal pinter, da indungna pinter. Lihat balikeun. Bapakna pinter, indungna belegu, budakna bener. Katilu bapakna pinter, mah kayak itu loh. Tadi pinter-pinter. Kedua, bapakna pinter, indungna belegu. Terakhir, katilu bapakna belegu, indungnya pinter, budakna numpang mantepna nu mana? Bapakna belegu, indungna budakna kumaha? Ablagu. Maka wahai ibu-ibu, awas walaupun ibu-ibu tanah jana kurang, bener deh. Nalika salaki hayang kalapa, salah. Nalika si ibu hayang sayur ku cipati tina kalapa, ibu wani naik ke ente sanajan lemah teu sanggup naik, tapi moal aya ieu sayur menambah banget. Mohon ibu, tapi yang kedua yang paling penting, ibu karena paling dekat dengan anak itu meniru, dan catat yang namanya anak akan meniru apa yang dia lihat dan apa yang dia dengar. Pertanyaannya, leuwih seueur mana anak mendengar melihat ibu dan anak mendengar melihat bapak? Maka lamun ningali budak pinter ibuna, ningali budak beleguk ibuna, hayang budak pinter. Jadilah ibu-ibu yang pinter. Maka jadi ibu walaupun satu bisa rasanya 4 yang sanggup mendidik anak. Ari di udak yang sorangan bisa, tapi kenapa anak tidak dihias? Catat, menghiasi anak gak perlu dengan hiasan yang itu, tapi anak dihiasi dengan akhlak yang mulia, anak diberi didikan yang indah, anak diberi peradaban yang mulia. Insya Allah tadi nuka baca ibuna bapak bakal kaat komo lamun bapakna pinter ibuna pinter, alhamdulillah. Sing paling tahu belajar sing sungguh-sungguh. Pagi-pagi sok tidur tara, tos subuh sok tidur tara, sok maca sok ngapal Quran tara, gak salah. Sok pernah ngapalkeun nyanyi tara, naon atuh gawe? Ibu sing boga soranu hade, suami akan luntur tatkala istri meratap merana dengan kata-kata yang indah. Wahai aku sayang, aku masih teringat atas rayuanmu dulu. Kau pernah mengatakan beribu bintang di langit satu yang bercahaya, beribu-ribu perempuan cantik hanya aku yang kau cintakan. Itu ngomong hanya Nyai yang kau cinta. Aku masih terdengar suaramu. Wahai rembulan, kau telah menjadi saksi tatkala aku berdua di bawah pohon pisang menikmati cireng, cimo dan cipe. Ibu hapunten, dan suami beli dengan hati kerendahan perempuan. Pahami bahwa laki pekerjaannya keras. Mungkin kalau kita mendengar suaranya mungkin keras, tapi jangan dianggap hatinya keras. Sebab buat apa hati keras? Ini kebogaan itu keras. Hati laki-laki beli oleh seorang istri. Istri meratap di hadapannya, istri bersimpu di hadapannya dengan kata-kata yang lentur sesuai dengan kelenturan sang perempuan. Di situ berkata, wahai aku, kita sudah punya anak ini 2 dan 3 dan seterusnya. Mau dibawa kemana anak kita ini bapak? Aku tak rela kau hanya bikin saja lah, kau sudah jadi kau tinggalkan. Tinggalkan anak bukan bahkan kau ada yang meninggalkan aku, kata sang istri.
Laki-laki yang demikian itu disebut laki-laki bajingan dan laki-laki yang tidak bertanggung jawab. Insya Allah di sini tidak ada, amin. Maka doakan suami teh ibu, caranya bagaimana? Sering ibu nengaken, doakan akan mereka sawat itu. Jangan mengatakan demikian. Di tengah pintu, di lawang pintu mau keluar, seorang ibu yang baik tepuk dada sang suami. Aku sayang. Masuk itu tara. Ingat budakna berelegu. Tepuk dadana. Ada apa dalam tepuk dada tersebut? Ada sentuhan yang indah, kehangatan tanpa pandangan istri yang menempel di dada suami. Kehangatan itulah yang menjadi setrum yang suami untuk bergetar hatinya. Lalu kita katakan, aku sayang. Silahkan kau berangkat sekarang mencari rezeki yang baik, yang hebat sebanyak-banyak. Tapi catat, jangan pernah kau bawa uang haram ke rumahku. Nah ini yang paling terjadi. Pernah desa ibu mengatakan demikian. Loloba anak, cik ini duit naonnya bawa ke dia. Haguntan rezeki. Inilah gara-gara suami bawa uang yang haram dari luar, lalu diserahkan kepada istrinya, dikasihkan kepada anaknya. Itu bibit-bibit ketidaksolehan. Bukan ketidaksolehan bapak unggul, nanti anak tidak akan jadi anak yang saleh. Kenapa? Makanan pun ada fungsi, dan berarti kalau kita makan, maka wahai anakku, wahai santri-santria, bertanya, iya uang di bapak, di mananya? Si apal, wah dia nyobalan. Yang harus tahu dari mana sumber, daripada dia herdianakan, mending dari dunia kita tanyakan. Jawabannya, aku sayang, aku ridho, punten heula, aku ridho makan pagi tak makan sore, aku ridho makan sore tak makan pagi, tapi aku tak ridho kau pulang bawa uang yang haram. Kenapa? Rek jadi budak soleh kumaha andai kata uang tidak halal. Maka minta sama Allah di malam hari. Nu biasa Kanjeng Rasul pun minta sama, nu berbentuk tahajud. Dan orang yang ingin seperti Rasulullah mendapatkan surga Allah, maka kita harus meniru. Hanya kalau meniru pasti nu murah jeung nu mudah saja. Punten, nu pang murah-murah nak meniru Rasulullah adalah berani bangun malam. Sok tara. Ibu sok buka wengi tara. Oh sok ngompol wo. Ibu-ibu nu hudang petingkur ngompol bungkul eta teh nipu malaikat. Bener kan ibu malaikat, tuh malaikat begitu hudang ibu lek malaikat siap pulpen diplong. Sugan garek salah si eta. Maka ibu-ibu kalaulah malaikat sudah berani ditipu komo suami, maka yuk kurang tiru. Tahajud mayar ke, abdas mayar ke, Allahu Akbar 2 rakaat mayar ke. Walaupun murah tapi akan mendapatkan yang mahal. Cek saha, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dari sebagian malam tahajud, Bu. Masuk tahajud dar. Jangan kamari ke tahajud abi tas asar. Naon tahajud tas asar? Tahajud mah harus tidur dulu. Tidur malam bangun bisi tuluh rek sare deui, yang penting subuh tong kaberangan. Dan orang yang meniru Rasulullah, begitu subuh dia sudah bangun, begitu adzan langsung sholat. Tas adzan sholat 2 rakaat yang disebut rakaatul fajr, yang dijamin oleh Rasulullah. Rakaatul fajr khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat antara adzan dan qomat kata. Maka orang tersebut lebih daripada memiliki dunia dan seisi-isinya. Cek tadi yang benar, hoyong jadi orang yang kaya raya, dan itu yang bisa merebut ridho Allah. Gencara gitu, tidak mungkin orang mendapat ridho Allah kalau tidak meniru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang cobaan ada apa di tahajud? Mau ke secara keseluruhan tahajudnya nyata sholat ya. Setiap sholat pasti sujud, betul. Ada apa di sujud? Yuk kurang pertanyakan. Apa akibat daripada manusia yang sering bertahajud? Di pagi hari, Minggu sering orang yang jalan kaki di pinggir pantai, di pinggir jalan, langsung lari. Oh, sepor berasuh. Tanya, gimana? Sepor. Main naon? Sehat. Jawab. Apa hubungan sehat jeung lari pagi?
Dijawab, orang yang lari beda dengan jalan. Orang yang lari maka jantung beda pengaruh akibat jalan dan jantung pengaruh akibat lari. Orang yang lari jantungnya akan cepat bergerak. Setiap cepat bergerak, tugas jantung mengirim darah dan oksigen ke otak dan ke seluruh tubuh manusia. Andai kata terkirim seluruh jaringan, maka sehatlah badan kita. Singgetol olahraga. Tapi yang namanya lari pagi benar dan ningali lari pagi sirah dihanap. Oh, ke lari pagi tapi sirah dihanap. Ayat ke? Yang mau ayat lari pagi mah sirah di luhur sampean dihanap. Nah, titik. Orang yang lari pagi saja sudah sehat. Padahal jantung di bawah, otak di atas. Jantung di bawah, otak di atas hanya mampu mengirim oksigen hanya 20%. Perlu sempurna, harus sujud. Ternyata sujud melebihi hebatnya lari pagi. Kenapa? Nalika lari pagi sirah di luhur, jantung di tengah bujur. Tapi nalika sujud sirah di mana? Bujur. Jantung luhur sirah. Maka pengiriman darah dan oksigen ke otak akan sempurna. Begitu lama kita sujud, semakin hebat aja. Maka ternyata yang namanya perintah Rasulullah SAW, walau berbentuk sunat, murah dan tidak bayar, ternyata fadilah dan manfaatnya bukan urusan dengan surga saja, tapi di dunia pun sehat. Siap tahajud, mun siap tahajud wayahna punten obona ulah wengi-wengi, mun obo ali wengi-wengi teh ngaosna ulah wengi-wengi. Muga-muga sing jadi ahli tahajud. Begitu tahajud, sang ibu atau sang bapak anak melihat, perlu dipertontonkan tong pasea unggul dipertontonkan. Tapi tahajud pertontonkan kepadanya, wudhu pertontonkan kepadanya, senyum sang suami kepada istri pertontonkan kepada anak, dan senyum istri kepada suami pertontonkan tong ngabentak nawungkul ari senyum can pernah panggil, maka anak cekali akan meniru sang ayah, like father like daughter. Anak akan seperti nu diturutan anak di depan ibu. Hapunten, moga-moga orang biasa meladani, sebab kunci kebahagiaan sebetulnya tidak sesusah yang dibayangkan. Tapi walau mudah, tidak semua orang bisa melakukan. Tapi ada bangun malam yang murah, piraku bisa 2 rakaat acan saja. Andai kata itu saja yang ditiru, punten apa pengaruhnya orang yang tahajud? Menyai tahajud mah dilaksanakan ai salat subuh henteu. Maka orang yang tahajud pasti menunggu salat subuh. Salat subuh boro-boro nu panduna sunat awungkul kata Rasul, persis seperti dunia dan isi-isina. Bahasa narok akal fajri khairun minat dunya wa fiha, qomo salat subuh nu farduna. Maka barangkali dirinya intina kalau ingin surga Allah, ingin punya harta yang hebat, ingin punya kesehatan yang hebat, ingin punya anak yang saleh, ingin punya ridhonya Allah, hanya sampelnya satu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, kita sudah jauh dari beliau. Tempat kita kurang lebih 850.000 km dari sini ke tempat beliau. Bagi orang yang suka umroh dan haji, alhamdulillah sudah mendekat ke tempat beliau. Orang yang belum, semoga-moga diberi kesempatan untuk biasa umroh dan haji, amin. Anjeuna walaupun jauh dari sini, beliau kalau dipanggil assalamualaikum ya Rasulullah, walaupun dari sini beliau akan dibangunkan oleh Allah untuk menjawab salam kita. Betapa indahnya orang yang ingin mencintai beliau, penuh dengan menyapa beliau, manggil beliau, memuji beliau. Tak mungkin orang mendapatkan ridho Allah kalau benci kepada beliau. Karena orang yang benci kepada Rasul sama dengan benci kepada Allah, dan orang cinta kepada Rasul sama dengan cinta kepada Allah. Maka sebagai bukti kita cinta kepadanya, yuk kita panggil dengan Assalamualaikum. Dan kita di ujung ini akan mengadakan doa bersama. Dipersilakan untuk berdiri, kita mendoakan doa untuk diri kita sendiri, doa untuk keluarga, doa untuk ibu bapak, doa untuk pesantren ini, doa untuk si jago-jago anak pesantren ini, jago-jago nu ayah putra-putra ibunda, putri nu didu ngumara kawana kata si
Semoga putra-putra, bunda putra-putra almarhum menjadi penerus rijal di iya pesantren, sehingga pesantren iya daripada kudu berhenti mendingan kiamat. Mudah-mudahan iya pesantren semakin tabahur manfaat kamu sadayana. Ibu sadayana, tidak ada artinya kita kalau tidak mendapatkan ridho Allah. Maka sebagai puncak daripada pengajian ini, yuk kita berdiri bersama, yuk kita bersolawat, yuk kita berdoa bersama. Mudah-mudahan doa yang kita bacakan Allah kabulkan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tapi di ujung doa nanti sebelum dibacakan salam akan ditanya berapa, apa judulnya. Yang kedua, kekayaan yang kita harus miliki berapa tipe, 1, 2, 3, 4-nya harus hafal. Yang hafal boleh ulang, yang tidak pada doa ini. Hapunten ka para kiai nyung geni sareng Nabi waras ngaduan ini. Mana para ajengan kiai, para alumni hoyong sarengan ngaduhakeun. Aya kiai para pedagang urang ada rumah kumoy taruh kita terus buat pedagang-pedagang sok jadi ngaduha, pedagang-pedagang harusa ngeri ngaduha mangga ekap nu gaduh cai dibukakeun caina. Nu teu gaduh cai bagi cai. Aya cai kaya Bu, bunda ya cai bunda. Sok bagi-bagi. Apa ini? Para kiai, para alumni, insyaallah. Jangan lupa kita ngaduakeun naik-naik. Kampung pesantren, jangan lupa ngaduakeun negara kita yang aman. Tidak mustahil di antara kami ini Allah kabulkan, mudah-mudahan juga semuanya dikabulkan. Karena ngadu angin nyalira rencana ngaminan sadaya tersariap ibu nugaduh masalah yuk pantengkeun ayeuna tidak mustahil mau menghadapi tengah malam kita berdoa Allah kabulkan amin. Nuju rupek emutan Allah legakeun nugaduh sametan ya Allah moga-moga enggal dibayar anu dipasieun kasusahan dipasieun kabungahan anu gaduh rumah tangga kurang bahagia berikan kebahagiaan mencan kabujon dipasieun jodoh yang terbaik nuker usaha sing dimudahkeun rezekina nu dijauhkeun tina hidayah Allah ya Allah dekatkan kepada hidayah-Mu ya Allah orang yang masih bodoh cerdaskan ya Allah orang yang masih lemah kuatkan ya Allah berdoa untuk negara kita menjadi negara yang kuat dan hebat kita berdaulat untuk menjaga negara Republik Indonesia dengan kemampuan dan kekuatan kita. Para santri pun terlibat untuk ikut mendoakan dirinya sendiri, ibu bapaknya, keluarganya, guru-gurunya, bahkan santri tak luput untuk bisa mendoakan negerinya. Semoga malam ini Allah kabulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tenangkan, nanti disuruh mengangkat tangan, angkat tangan. Kita diawal dengan salawat dan sebelum salawat ada muqaddimah salawat. Bismillahirrahmanirrahim. رحاب الهدى يا منار الضياء رحاب الهدى يا منار الضياء سمعتك في ساعة من صفاء أنا البيت ذل الإله وركن الخليل أبي الأنبياء أنا البيت قبلتكم للصلاة أنا البيت
كعبتكم للرجاء فضموا الصفوف وولوا الوجوه إلى مشرق النور عند الدعاء فسيروا إلى هدف واحد فقوموا إلى دعوة للبناء يزكي بها الله إيمانكم ويرفع هاماتكم للسماء. Dengarkan dulu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Angkat tangan. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma ij'al hadzal ma'hada ma'hadan mubarakan mu'ayyadan mansuran hadiyan mahdiyan nafi'an lil umami ajma'in. Allahumma ij'al ummata hawali hadzal mahad min ahli hadzal mahad bifadlika ya arhamar rahimin. Surah
Terima kasih ya Allah, Kau telah berikan kesempatan kepada kami, mengantarkan kami ke tempat pengajian ini ya Allah. Berikanlah pengampunan kepada kami, berikan ilmu kepada kami sebanyak-banyaknya ya Allah. Ya Allah ya Rabb ya Karim, kami adalah orang yang bodoh ya Allah, cerdaskanlah kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb ya Karim, kami datang ke tempat yang mulia, Pondok Pesantren Darussalam ini ya Allah. Jadikan tempat ini tempat yang penuh dengan barokah. Keluarga yang ditinggal, bunda yang ditinggal, semua dalam keberkahan. Sanggup melanjutkan perjuangan ayah anda, maghfirlah warahmu wa'afiyah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, kami menghadapi tahun politik yang cukup lumayan untuk memikirkan lebih dahsyat lebih daripada sebelumnya. Ya Allah, kuatkanlah bangsa kami, tenangkanlah bangsa kami, amankanlah bangsa kami, dan persatukanlah semua menjadi bangsa yang bertanggung jawab untuk membela bangsa dan agama dan negara sendiri. Ya Allah, kekuatan yang Kau berikan kepada tentara-tentara kami, ya Allah, kekuatan yang Kau berikan kepada para polisi di tempat-tempat kami ini, ya Allah, tambahkanlah hidayah dan taufik kepada mereka untuk bisa menjaga negara yang tercinta ini, menjaga bangsanya, menjaga kedaulatannya. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, tunjukkan kami semua jalan yang lurus. Allahumma hdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Sarangan Fatihahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terakhir, semoga Allah mencatat kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sebelum salam, mau tanya dulu, judul pengajian meniru yang terbaik menurut siapa? Kenapa kita ingin masuk? Kalau ingin masuk surga harus meniru siapa? Jangan meniru. Begitu harus jelas. Yang jelas kita punya deretan tentang rezeki. Masih banyak yang bingung hari ini tentang mencari rezeki. Padahal jangan hanya rezeki yang berapa tahapannya? Satu, rezeki yang apa yang terendah? Yang kedua, apa rezeki yang tertinggi? Yang ketiga, apa rezeki yang utama? Yang keempat, semoga Allah berikan semuanya rezeki, sehat, anak yang soleh dan ridho Allah, dan puncak keindahan adalah ridho Allah. Amin subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sekian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan dulu pulang, masih ada.